Ou te fiafia toe faatalofa atu i lo tatou atunuu i lenei faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa le tutua o le siufofoga o le laumua. O taga raisa, taga suka, pusa saimini, o fagugao, o pusa susu, o pautatamea ma le tele o isi vaega na momoli faatasi ane ma le $3,000 e nisi o i latou mai Falealili sa malaga i lalo o polokalame o galuega faavaitaimi a Poutasi Falealili agai i le nofoaga ua taua le Kosena Trust i Moamoa, o lo o faamautu ma tausia ai i latou o le atunuu ua i ai aafiaga i o latou mafaufau. Ua tele se vaaiga se suiga lelei ua i ai se tasi o alo o le atunuu e lauiloa le talavou iā Etuale mai Faleasiu, lea o lo o faamautu ai lea nofoaga. O le afioga i le Taitai o le Polokalame a Poutasi Falealili, le afioga Tuatagaloa Joanne Dale, na o latou momoli lea fesoasoani faatasi ai ma sui o i latou sa malaga i galuega faavaitaimi, i le mamalu o i latou o lo o latou gafa ma le tausiaina o i latou nei, e lata i le toa 20 i latou o lo o i ai i lea nofoaga. E le o nofo ai le Faalapotopotoga le ADRA Samoa i lo latou faamaopoopo pea lea o polokalame faalauiloa i nuu ma afioaga e tapena ma sauniuni ai tagata uma mo le faafuasei mai o nisi mala faalenatura i suiga ogaoga o le tau, ae ua mafai ona malamalama i le gaoioiga ma le faatinoga e tatau ona fai mo le saogalemu po o le faasaoina o se soifua i luga o le fogaeleele faapea foi i le gataifale. Na faailoa e le sui o le Faalapotopotoga le ADRA, o ia foi o le taitai o le poloketi lea na faatino i Tufulele, le Tofa Tologataua Moimoi Tauave. O le sini autu lava ia o lenei faamoemoe, talu ai na maea loa le tatou suigami o le 2009, tilotilo loa le Malo e taumafai e fai se initiative faapea. Ia o le auga tonu lava lena o le tatou faamoemoe, ia faia lelei a tatou aoaoga ia, ina ia mafai foi ona tali lava tatou ia te muamua. O le Faalapotopotoga a le ADRA Samoa o lo o galulue faatasi ma nisi o faalapotopotoga a le Malo i le faatautaia o nei polokalame i nuu ma afioaga e ono lamatia tele ni mala faalenatura, aemaise lava i afioaga tu matafaga le e aofia ai ma Tufulele na faatino ai le polokalame. E aumai lelei lava e le tatou ADRA Samoa ia tatou paaga ia tai pei o le vaega Fuimu, o leoleo, o le tatou DMO ma tulaga faapena, ia aemaise le tatou vaai tau ma tulaga faapena, ia o le faataua o le ola, o le tatou nuanua o le alofa ma isi tatou paaga. E omai e, ina ia mafai ona omai i se auala se tasi, e taumafai e kiliva faatasi le polokalame lea. O le polokalame na momoli ai le agaga faafetai e le Taitai o le Komiti o le Afioaga o Tufulele, le Tofa Mataafa Saeni Leatupue, i le taua tele i le malamalama o tatou tagata i tulaga faatino pe a oo ina aliae mai ni faalavelave po o mala faalenatura, aemaise lava i tulaga tau togafitiga. O ia polokalame a le Faalapotopotoga a le ADRA o lo o faataamilo e le gata Upolu, ae ua oo atu foi i nisi o afioaga i le motu tele i Salafai. O le a tatala le toe tauaofiaga o le Palemene i le aso i le itula e 9, i le toe faatautoina lea o sui faipule e toatolu na toe manumalo mai faiga palota laiti ua mavae, ae toe ulufale mai ai foi ma sui faipule e toalua o le Vaega Faaupufai a le HRPP, lea sa avea ma taitai o le Vaega Faaupufai i totonu o le Maota Fono, le Susuga Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai a Lealailepule Rimoni Aiafi. Ae i le taimi e tasi, o lo o taoto pea le talosaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, le Afioga Papalii Lio Taeumasepau i le Faamasinoga, mo se faamalamalamaga a le Faamasinoga i le Tulafono lea ua toe faaulufale ai i laua i le saofaiga a le Palemene, faatasi ai ma le toe maua atoa o la totogi. O lo o tatalo le atunuu ia uli masao le faamoemoe o le aso i galuega a le Fono Aoao Faitulafono a Samoa. Ua faamaonia mai e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, ua o latou taulimaina le tagi a le faipule o Faleata 4, le Afioga Lealailepule Rimoni Aiafi, e faasaga lea i le Minisita Lagolago o le Matagaluega, le Afioga Fepuleai Faasavalu Sua, ma ua amata foi ona faatino i ai a latou suesuega. Sa fesiligia e le au tusitala le Afioga i le Komesina pe le ono i ai se feteenaiga i a latou suesuega ma le Minisita o la latou lava Matagaluega. Ae na faailoa e Auapaau, e matua leai se tulaga e aafia ai a latou galuega faatino i suesuega tusa lava po o le Sui Minisita e faasino tonu i le latou foi Matagaluega. Ae e faalagolago lava suesuega i le lava lea o ni molimau e faamaonia ai se moliaga e faasino i se e tuuaia. O le tagi ua faaulu e le Afioga Lealailepule, o le faia lea o ni taupulepulega e faaoso ai ni tuuaiga e faasaga ia te ia i le maliu o le atalii aoga o le Iunivesite Aoao o Samoa, lea ua toetoe 3 tausaga e le i maua lava se tali po o ai na maliu ai. Pei ona silafia e le tatou atunuu, o se tasi nei o mataupu ua tele ai tusitusiga i luga o upega tafailagi ua aafia ai suafa o nisi o sui faipule o le Palemene. O tala fou ia mai Samoa mo lenei foi aso Lua, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia.